De septem verbis a Christo in cruce prolatis, auctore sancto Roberto Bellarmino, liber secundus capitulum duodecimum. Exponitur ad litteram verbum sextum consummatum est. Verbum sextum a Domino in cruce prolatum refertur ab eodem sancto Ioanne ut pene conjunctum cum quinto. Statimatque Dominus dixerit Sitio et acetum sibi oblatum biberet, addit Sanctus Ioannes. Cum ergo accepisset Iesus acetum dixit, consummatum est. Et quidem ad litteram nihil aliud est consummatum est, nisi consummatum ac perfectum est opus passionis. Si quidem opera duo iniunxerat pater filio, unum predicandi evangelium, alterum patiendi pro genere humano. De priore opere dixit Dominus apud Ioannem, opus consummavi quod dedisti mihi, ut facerem manifestavi nomen tuum hominibus. Ioannes sedecim quator. Hec dixit Dominus post ultimam et longissimam contionem habitam ad discipulos post cenam. Proinde tunc consummavit primum opus quod ei pater iniunxerat. Alterum opus erat bibendum calicem passionis, de quo Dominus ait, potestis bibere calicem, quam ego bibiturus sum, Mateus viginti duo. Et alibi, pater si vis transfer calicem hunc a me, Marcus 14 triginta sex, Lucas viginti duo, quadraginta duo. Et alibi, calicem quem dedit mihi pater, non vis ut bibam illum. Ioannes duode viginti undecim. De hoc igitur Dominus proximus morti ait, consummatum est, calicem enim exhausi totum usque ad faeces. Nihil iam super est, nisi ut abeam ex vita. Et inclinato capite tradidit spiritum. Sed quoniam neque Dominus ipse neque Sanctus Ioannes brevitati consulens explica averunt quod esset illud quod consummatum est, data est nobis occasio ad plura mysteria non sine ratione et fructu illud applicandi. Primum igitur Sanctus Augustinus in commentario huius loci refert vocem illam consummatum est ad impletionem profetiarum quae de ipso erant. Sciens enim inquit evangelista quia iam omnia consummata erant ut consummaretur scriptura dixit Sitio.
Et Paulo post accepto aceto dixit consummatum est. It est impletum est illud, quod superaret ad implendum. Ex quo intellegimus etiam illum voluisse dicere consummata et ad impleta iam esse, quae de ipsius vita et morte predicta a prophetis fuerant. Vere enim omnia predicta fuerant. Conceptio, ecce Virgo concipiet, Isaias septem. Nativitas in Bethlehem, et tu, Bethlehem terra Juda, ex te exiet dux, qui regat populum Israel. Michaias quinque. Et alis locis. Apparitio nove stelle. Orietur stella ex Jacob. Numerum viginti quator. Adoratio regum, reges tarsis et insulae munera offerent. Psalmus septuagesimus primus. Predicatio evangelii. Spiritus Domini super me, evangelizare pauperibus misit me. Isaias sexaginta una. Miracula, Deus ipse veniet et salvabit vos, tunc aperientur oculi cecorum et aures surdorum patebunt, tunc saliet sicut cervus claudus et aperta erit lingua mutorum. Isaias triginta quinque. Sessio super asinam et pullum eius, ecce rex tuus veniet tibi justus et salvator, ipse pauper et ascendens super asinam et pullum filium asine. Zacharias novem. Denique passio tota per partes descripta est a David in psalmis. Viginti uno et sexaginta octo duode septuaginta et ab Isaias quinquaginta tres, Jeremias undecim, Zacharias duodecim et alis. Atque hoc est quod ipse Dominus iturus ad passionem dicebat, ecce ascendimus Jerusalemam et consumabuntur omnia, quae scriptas sunt per prophetas de filio hominis. Lucas duode viginti. De illis igitur quae consumanda erant, tunc dicit, consummatum est, it totum quod consumandum, it est implendum erat, ut prophete fideles invenirentur. Deinde consummatum est significat ex sententia Sancti Ioannis Chrysostomi consummatam fuisse in morte Christi potestatem, quae permissa erat hominibus et demonibus in Christum. Qua potestate Christus ipse dixit ad principes sacerdotum et magistratus templi et senioribus. Hec est hora vestra et potestas tenebrarum. Hec igitur hora et hoc tempus totum, quo Deo permittente potestatem habuerunt impii in Christum, finitum est, cum Dominus dixit, consummatum est. Tunc enim finem accepit
peregrinatio filii Dei inter homines, quam predixit Baruch cum ait. Hic est Deus noster et non estimabitur alius adversus eum. Hic ad invenit omnem viam discipline et tradidit illam Jacob puero suo et Israel electo suo. Baruch 3. Et simul cum peregrinatione finem accepit vitae mortalis conditio, secundum quam esuriebat, fatigabatur, injuriis et flagellis, vulneribus et morti obnoxius erat. Itaque ubi dixit Christus in cruce consummatum est, et inclinato capite tradidit spiritum, consummatum est iter de quo dixerat, exivi a patre et veni in mundum iterum relinquo mundum et vado ad patrem. Johannes 7. Consummata est peregrinatio laboriosa de qua dictum erat a Jeremia. Expectatio Israel salvator eius in tempore tribulationis, quare quasi colonus futurus es in terra, et quasi viator declinans ad manenedum. Jeremias 14. Consummata est mortalitas humanitatis eius, et consummata est potestas omnium inimicorum eius in ipsum. Tertio, consummatum est sacrificium, omnium sacrificiorum maximum, et in quod omnia sacrificia veteris legis, tam quam figure et umbre in sacrificium verum et solidum intuebantur. Sic enim loquitur sanctus Leo. Traxisti Domine omnia ad te, quoniam sciso templi velo, sancta sanctorum ab indignis pontificibus recesserunt, ut figura in veritatem prophetia in manifestationem et lex in evangelium verteretur. Sermo 8 de Passione Domini. Et Paulo post, tunc etiam carnalium sacrificiorum varietate cessante, omnes differentias hostiarum una corporis et sanguinis tui implet oblatio. In hoc enim Christi sacrificio, sacerdos est Deus homo, ara crux, sacrificium agnus Dei, ignis holocausti caritas, fructus sacrificii mundi redemptio. Sacerdos in quam fuit Deus homo, quo nullus maior excogitari potest. Tu es sacerdos in aeternum secundum ordinem Melchizedech. Psalmus 119. Et vere secundum ordinem Melchizedech, quia Melchizedech sine patre, sine matre, sine genealogia legitur in scripturis. Et Christus sine patre fuit in terra, sine matre in celo, sine genealogia, quia generationem eius, quis enarabit Isaias quinquaginta tres. Equipe
ante Luciferum genuitus, psalmus centesimus decimus nonus, et egressus eius ab initio adiebus it eternitatis Michaias quinque. Ara fuit crux, quae quanto vilior fuit, ante quam Christus eam subiret, tanto postea illustrior et nobilior facta est, et in novissimo die apparebit in celo sole splendidior. De cruce enim intellegit ecclesia quod dicitur in evangelio. Tunc parebit signum filii hominis in celo. Mateus vigintiquator. Sic autem cantat ecclesia hoc signum crucis erit in celo cum Dominus ad judicandum venerit. In festis inventionis et exaltationis sanctae crucis ad vesperas. Quod idem confirmat Sanctus Johannes Chrysostomus illud etiam observans quod quando sol obscurabitur et luna non dabitur lumen suum, tunc in celo crux apparebit ipso sole lucidior. Pro sacrificium fuit agnus Dei prorsus innocens et immaculatus, de quo Isaias sicut ovis ad occisionem ducetur et quasi agnus coram tondentesse obmutescet et non aperiet os suum. Isaias quinquaginta 3. Et precursor Domini ecce inquit agnus Dei ecce qui tolit peccata mundi. Et apostolus Petrus non corruptibilibus auro vel argento redempti estis, sed precioso sanguine quasi agni immaculati et incontaminati Christi. Qui etiam dicitur in Apocalypsi agnus occisus ab origine mundi, quia precium eius a Deo previsum proderat etiam illis, qui Christi tempora precesserunt. Ignis holocaustum cremans sacrificiumque perficiens est caritas immensa, quasi fornax vehementer accensa, quae flagrabat in corde filii Dei, et quam aquae multe passionum extinguere non potuerunt. Canticum 8. Denique fructus sacrificii fuit expiatio peccatorum omnium filiorum Adam, sive mundi totius reconciliatio. Sic enim loquitur Sanctus Johannes in epistola sua prima. Ipse est propitiatio pro peccatis nostris. Non pro nostris autem tantum, sed etiam pro totius mundi. Quod idem significant verba Sancti Ioannis Baptiste, ecce agnus Dei, ecce qui tu tolit peccata mundi. Una sola restat quaestio, ad quem modum Christus idem potuerit esse sacerdos et victima. Sacerdotis enim officium est mactare victimam. Christus autem non ipse mactavit, neque potuit
it jure facere, quia sacrilegium perpetrasset, non sacrificium obtulisset. Sed vere Christus non se ipse occidit, et tamen vere sacrificium obtulit, quia libens et volens se mactandum obtulit ad gloriam Dei et expiationem peccati. Neque enim potuisset potuissenet quam milites aut satellites eum comprehendere vel tenere, neque clavi manus eius pedesque transfigere, neque mors ad eum quantum vis crucifixum accedere potuisset, nisi ipse voluisset. Itaque verissime dicit Isaias, oblatus est quia ipse voluit. Et ipse Dominus ego pono animam meam, nemo tolit animam meam, sed ego pono eam. Et apertissime apostolus Paulus, Christus dilexit nos et tradidit semet ipsum pro nobis, oblationem et hostiam Deo, in odorem suavitatis. Admirabili igitur ratione et modo, quod mali sive peccati et sceleris fuit in passione Christi, it totum ad Judam et Judeos ad Pilatum et milites pertinet, et isti non sacrificium obtulerunt, sed sacrilegium perpetrarunt. Quod in eadem passione fuit boni, religiosi et pii, it totum Christi est, qui ex affluentissima caritate sua ut iram Dei placaret, et mundum Deo reconciliaret, et justitiae divinae satisfaceret, et genus humanum non periret, obtulit se ipse victimam Deo. Non se occidendo, sed mortem et mortem crucis patientissime tolerando. Quod paucissimis verbis sanctus Leo expressit cum ait. Admissit in se impias manus furentium, quidum proprio incumbunt sceleri, famulati sunt redemptori. Quarto, in Christi morte consummatum est proelium ingens Christi cum principe huius mundi, de quo proelio loquitur Dominus ipse apud Ioannem dicens. Nunc judicium est mundi, nunc princeps huius mundi, eicietur foras, et ego si exaltatus fuero a terra, omnia traham ad me ipsum. Ioannes 12. Hoc vero proelium judicale fuit. Judiciale fuit proelium, non militare. Qualia sunt proelia litigantium, non qualia sunt proelia militum. Litigabat enim diabolus cum filio Dei de possessione mundi, it est generis humani. Diabolus a longo tempore intruserat se in possessionem mundi, quia vicerat primum hominem, et servum suum illum fecerat, cum universa eius progenie. Itaque ipse etiam Beatus Paulus demones vocat principes et potestates mundi et rectores tenebrarum harum. Ad Ephesios
sex. Et Christus ipse ut Paulo ante diximus vocat diabolum principem mundi huius. Nec solum diabolus se mundi principem haberi volebat, sed etiam Deum, unde est illud psalmographii. Dii gentium daemonia dominus autem celos fecit. Psalmus nonagesimus quintus. Passim enim diabolus in sculptilibus gentium adorabatur, et sacrificiis arietum et vitulorum colebatur. Apaltera parte filius Dei ut verus et legitimus heres universorum mundi principatum sibi repetebat. Hoc igitur proelium in cruce tandem consummatum et lata sententia in favorem Domini nostri Jesu Christi, quia Dominus in cruce plenissime satisfecit justitiae divinae pro culpa hominis primi et omnium filiorum eius. Redita enim est obedientia patri a filio maior, quam fuiset in obedientia servi ad Dominum, et humilitus est filius Dei, ustque ad mortem in honorem patris magis, quam in superbiam elatus fuiset servus, in injuriam Dei. Ita Deus reconciliatus in gratiam filii generi humano, ripuit illud de potestate diaboli, et transtulit in regnum filii dilectionis sue. Ad Colosses prima. Primum capitulum 1. Est et alia ratio, quam adducere solet Beatus Leo, quam verbis illius redemus. Si crudelis inquit et superbus inimicus consilium misericordiae Dei nosse potuisset, Judeorum animos mansuetudine potius temperare, quam injustis odiis studuisset accendere, ne omnium captivorum amiteret servitutem, dum nihil sibi debentis persequitur libertatem. Sermo decima de passione Domini. Egregia omnio ratio, quum enim fuit, ut diabolus imperium amiteret in eos omnes, quos per peccatum servos sibi fecerat, quia in Christum qui servus eius non erat, et quem ad peccandum numquam induxerat, extendere manus eumque ad mortem usque persequi non dubitaverit. Sed si res ita se habet, si proelium consummatum est, si victoria penes filium Deis tetit, et ipse vult omnes homines salvos fieri, cur tam multi usque ad hang diem mancipia diabolis sunt in hag vita, et ad tormenta gene rapiuntur in alia? Uno verbo respondeo, quia sic ipsi volunt. Christus enim, a proelio victor regrediens, duo quedam
ingentia beneficia humano generi prestitit, unum ut justis paradisi januam aperiret, quae a primi hominis lapsu usque ad eam diem clausa fuerat, et illo ipso die victoriae sue dixit, hodie mecum eris in paradiso latroni, qui merito sanguinis eiusdem Christi per fidem spem et caritatem justificatus fuerat. Unde canit exultans ecclesia. Tu devicto mortis aculeo aperuisti credentibus regna celorum in hymno Ambrosiano. Alterum beneficium ut sacramenta institueret, quae vim haberent remittendi peccata et gratiam conferendi, et precones in omnes partes mundi mitteret, qui alta voce predicarent, qui crediderit et baptizatus fuerit, salvus erit. Marcus 17. Itaque victor in proelio Dominus viam stravit omnibus ad libertatem gloriae filiorum Dei. Quod si multi nolunt eam viam ingredi, culpa sua pereunt, non impotentia vel negligentia redemptoris. Quinto denique consummatum est, rectissime potest intelligi consummatione edificii quod est ecclesia. Perfectionem enim edificii consummationem dicii auctor est ipse idem magister noster Christus, qui ait apud Lucam, iste homo cepit edificare et non potuit consumare. Poro ecclesiam in passione Christi fuisse consummatam, quae in eius baptismo fuerat inchoata, docent sancti patres Epiphanius in libro tertio adversus hereses, et Sanctus Augustinus in libro ultimo de civitate Dei, qui docent evam de costa Adami ipso dormiente edificatam, typum fuisse ecclesiae, quae ex Christi latere dum ipse dormire cepiset per mortem edificata est, et notant non sine mysterio dixisse scripturam, evam fuisse edificatam, non formatam. Quod autem a baptismo Christi edificari ceperit ecclesia, probat Sanctus Augustinus ex psalmo ubi dicitur, dominabitur a Marii usque ad mare et a flumine usque ad terminos orbis terrarum. Regnum enim Christi quod est ecclesia cepit a baptismo Christi, in quo ipse baptismum Ioannis accipiens, aquas consecravit et baptismum suum instituit, quod est janua ecclesiae, et tunc manifeste inotuit. Voce patris audita de celo, hic est filius meus dilectus, in quo mihi bene complacui ipsum audite. Et ex eo tempore Dominus cepit predicare et congregare discipulos qui fuerunt primi qui ad ecclesiam accesserunt. Quam vis autem apertio lateris Christi post mortem facta sit et tunc exierint sanguis et aqua,
quae significant duo precipua sacramenta ecclesiae, baptismum et Eucharistiam, ad tamen a Christi passione virtutem accipiunt omnia sacramenta. Et quod de latere Christi fluxerint sanguis et aqua, declaratio fuit mysteriorum, non institutio. Rectissime igitur dicitur, consummatio edificii ecclesiae tunc facta, cum Christus dixit, consummatum est, quia tunc nihil superaret nisi mors, quae statim consecuta est, et redemptionis pretium consumavit.